bai chokro jagai nukhuni bebak mani khuni subai sukro khlai jagai paithako nok soksai kalang jakha takhu monojit deborma nukhungni bebak mani khuni dera rujakmani ulo nok soksai kalang jagai tong thai no gmawi thangai kha tujak takhu monojit deborma koktonga thumnai rokni buskango nokhu kumawi kha dui kokla narak thani kubui bizar shanka te naimathang rokni phasing chubachu shanka radya sayakhe nokhu phalnok subai kalangai soksai kalangnai rokno gorak majra bernani bagai anmung monjit deborma paran mungkhe bongsnambari mo bolok andar kelai mo turasikok mia busuk jora rok mo nok sok jakna mo mutu 7:30 rong time no bongman tam mane nok khoting kha ani uro tongo suitcase tongo fridge tongo tv tongo sofa tongo je an bihingni for financial gan mo bike bo tongo ani bike tongo parcha 150 ga abu rokta ga lang cash money tongo ani 2 lakh taka tongo o sok thambro dugani rangmamani abo ang botni sikang kari tinikha garo daitin suitcase bisingo abrokta an document lok to sesno kaspotro joto je sokner no sere sini na songnai rokhai bo tipra mothan bor mo bor kha sere sini bor ro koekjon no sinugo nang taw bung bagi tam khainam bong bagai prosason borok je khainani khaito an to muti অবস্থা gai an go mia to shonibar din horo mutai khainani ani atio sojon lok phale mani obai dongbo 3-4 ta bokogoi krang thaka soksai krang thaka atirokta bike sokjone malir khai tak ta mo borok bujagoi borok bo thamai kya ta ate hai bujagoi chono bobu kha nogni karoi pojonto nog lok bosine boi nog lok soksai krang thangota